Hallo, ich bin die Liesi. Salut, je suis Liesi et Bingo. Der Glaube. Die Stärke der positiven Emotionen sind die Emotionen, die aus Glauben, Liebe und körperlichem Verlangen entstehen. Zusammen beeinflussen sie intensiv den Prozess des Unterbewusstseins, der die konkrete Reaktion lenkt. Les émotions qui relèvent de la foi, de l'amour, du désir physique sont les plus puissantes des émotions positives. Conjuguées, elles influencent intensément les processus du subconscient qui dirigent la réponse concrète. Glauben wirst du nur haben. Glauben wirst du nur haben, wenn du ihn suchst. Glaube ist ein Geisteszustand, den man erlangt. Indem man die Anweisungen an das Unterbewusstsein bestätigt oder wiederholt, die eine sehr große Rolle bei der Konkretisierung des Verlangens spielen. Vous n'aurez la foi que si vous la cherchez. La foi est un état d'esprit que l'on acquiert en affirmant ou en répétant des inscriptions au subconscient qui jouent un très grand rôle dans la concrétisation du désir. Der einzige Weg, willentlich Glauben zu entwickeln, besteht darin, dem Unterbewusstsein bejahende Befehle zu wiederholen, was darauf hinausläuft, zu sagen, dass jeder Gedanke, der immer wieder im Unterbewusstsein wiederholt wird, endlich akzeptiert wird. La seule façon de développer volontairement la foi est de répéter à son subconscient des ordres affirmatifs. Ce qui revient à dire que n'importe quelle pensée répétée sans cesse au subconscient est finalement acceptée. Emotionen treiben Gedanken an und treiben uns zum Handeln an. Glaube, Liebe und körperliches Verlangen geben dem Denken größere Kraft. Les émotions animent les pensées et nous poussent à l'action. La foi
L'amour et les désirs physiques donnent à la pensée une plus grande puissance. Gedanken, angeregt, doet den Glauben, erreichen und beeinflussen das Unterbewusstsein. Jeder Gedanke verhält sich gleich, ob durch einen positiven oder ein negatives Gefühl ausgelöst wird. Les pensées stimulées par la foi atteignent et influencent le subconscient. Toute pensée agit de même, qu'elle soit animée par un sentiment positif ou par un sentiment négatif. Glaube ist das Element, das Handelt ihres Unterbewusstseins bestimmt. Verhalten sie sich genauso, als hätten sie die gewünschte materielle Antwort bereits erhalten. Das Unterbewusstsein wird jeden Befehl, der von demjenigen gegeben wird, der an seine Verwirklichung glaubt, in seine psychische Äquivalenz umwandeln. Es braucht etwas Übung. La foi est l'élément qui détermine l'action de votre subconscient. Conduisez-vous exactement comme si vous avez déjà reçu la réponse matérielle que vous désirez. Le subconscient transformera à son équivalent physique n'importe quel ordre donné par celui qui croit à sa réalisation. Il faut une certaine pratique. Sie müssen positiven Emotionen ermutigen, ihr Denken zu dominieren und dunkle Ideen für immer zu verbannen. Es ist wirklich. Vous devez encourager les émotions positives pour dominer votre pensée et bannir à jamais les idées noires. C'est essentiel. Glaube ist ein Geisteszustand, der durch Autosuggestion erzeugt wird. Glauben Sie an sich selbst, glauben Sie an Gott. Glaube ist das ewige Elixier, das dem Denken Leben, Kraft und schöpferische Impulse gibt. Glaube ist der erste Schritt zum Reichtum. La foi est la base. La foi est un état d'esprit qui crée par l'autogestion. Ayez foi en vous-même, foi en Dieu. La foi est l'éternel allié qui donne à la pensée la vie, la puissance et l'impulsion créatrice. La foi est le premier pas vers la richesse. Glaube ist die Grundlage aller Wunder und Mysterien, die von der Wissenschaft nicht erklärt werden können. Glaube ist das einzige bekannte Gegenmittel gegen Scheitern. Der Glaube ist das subtile Element, das es im Gebet ermöglicht, mit Gott zu kommunizieren. La foi est la base de tous les miracles et mystères qui ne peuvent être expliqués par la science. La foi est le seul antidote connu de l'échec. La foi est l'élément subtil qui, dans la prière,
permet de communiquer avec Dieu. Erfolg beginnt mit einem Gedanken. Dieser Gedanke wird mit Samen verglichen, die in fruchtbaren Boden gepflanzt, keimen, wachsen und sich vermehren. Le succès commence par une pensée. Cette pensée est comparée à des graines qui, plantées dans un sol fertile, germent, grandissent et se multiplient. Pour réussir, il est indispensable d'avoir la foi. Erfolgreich zu sein, ist es wichtig, Vertrauen zu haben. Es ist möglich, glaube es. Aus diesem Grund ist es wichtig, positive Erwartungen im Kopf zu behalten. Ersetze deine negativen Gedanken durch positivere. C'est possible, croyez-y. C'est la raison pour laquelle il est important d'entretenir des attentes positives dans votre esprit. Remplacez vos négatives pensées par d'autres plus positives. Wenn Sie anfangen zu glauben, dass das, was Sie wollen, möglich ist, wird Ihre Gehirnmaschine arbeiten, es zu verwirklichen. Besser noch, Sie werden die Erfüllung Ihrer Erwartungen als Teil der normalen Ordnung der Dinge sehen. Lorsque vous commencerez à croire que ce que vous voulez est possible, votre appareil cérébral se mettra au travail pour que cela arrive. Mais encore, vous arriverez à considérer la réalisation de vos attentes comme faisant partie de l'ordre normal des choses. Sie müssen es glauben. Ein positiver Denker sein. Früher oder später sind diejenigen, die erfolgreich sind. Diejenigen, die glauben, dass sie es können. Tu dois y croire. Sois un penseur positif. Tôt ou tard, ceux qui réussissent sont ceux qui s'en croient capables. Schauen Sie sich im Spiegel in die Augen und wiederholen Sie die mit Nachdruck laut und laut: Ich muss erfolgreich sein. Ich muss erfolgreich sein. Ich muss erfolgreich sein. Regardez-vous dans le miroir droit dans les yeux et répétez avec force à haute voix: je dois réussir. Je dois réussir. Je dois réussir. Je dois réussir. Du musst an dich selbst glauben. Ob sie diesen Geisteszustand Selbstvertrauen, Selbstwertgefühl oder Selbstvertrauen nennen, es ist ein Spiegelbild des tiefen Glaubens, dass sie alles haben, was sie brauchen. Die Fähigkeiten, die persönlichen Ressourcen, die Talente, das Wissen, erfolgreich zu sein. Il vous faut croire en vous, que vous appelez cet état d'esprit la confiance en soi, l'estime de soi ou l'assurance.
Il est le reflet de la profonde confusion que vous possédez tout ce qui est nécessaire, les compétences, les ressources personnelles, les talents et les connaissances pour réussir. An sich selbst zu glauben ist eine Wahl. Es ist eine Geisteszustand, den wir im Laufe der Zeit entwickeln. Entscheiden Sie zu glauben, dass alles möglich ist. Konzentrieren Sie Ihre Bemühungen auf das, was Sie am besten können. Croire en soi est un choix. Il s'agit d'un état d'esprit que l'on développe avec le temps. Choisissez de croire que tout est possible. Concentrez vos efforts sur ce que vous faites le mieux. Ich kann nicht. Ich kann nicht. Dieser Satz ist die stärkste negierende Kraft in dem menschlichen. Dieser Satz untergräbt ihre Fähigkeit. Sie nur zu sagen, schreckt dich. Ich finde keinen Job, der mir gefällt. Ich kann den idealen Partner nicht finden. Ich kann nicht gesund sein. Ich kann nicht erfolgreich sein. Ich kann nicht und so weiter. Verschwenden Sie nicht Ihre Zeit damit zu glauben, dass Sie es nicht können. Je ne peux pas, cette phrase est la force de négation la plus puissante de la vie humaine. Cette phrase mine vos capacités. Le simple fait de le prononcer vous affaiblit. Je ne peux pas trouver un emploi que j'aime. Je ne peux pas trouver le compagnon idéal. Je ne peux pas être en bonne santé. Je ne peux pas réussir. Je ne peux pas, je ne peux pas, je ne peux pas, je ne peux pas. Ne perdez pas votre temps à croire que vous ne pouvez pas. Hören Sie auf, wertvolle Jahre Ihres Lebens zu verschwenden. Entscheiden Sie jetzt, dass Sie alles erreichen können, was Sie erreichen möchten, und machen Sie sich an die Arbeit, ohne eine Sekunde zu verschwenden, dorthin zu gelangen. Cessez de gaspiller de précieuses années de votre vie. Décidez dès maintenant que vous pouvez réussir tout ce que vous souhaitez. Et mettez-vous au travail sans perdre une seconde pour y arriver. Was andere über Sie denken, geht Sie nicht an. Hören Sie auf, sich die Meinungen anderer zu sorgen. Hören Sie stattdessen auf Ihr Herz. Ce que les autres pensent de vous, cela ne vous regarde pas. Arrêtez de vous préoccuper de l'opinion des autres. Écoutez plutôt votre cœur. Danke et au Wiedersehen. Merci beaucoup et au revoir.